North East State ge National People Party, NPP me ne Nagaland ge wang rabe Lok Sabha election ge NDPP, Nationalist Democratic Progressive Party me ne kantabe ge nga gu lei ze kacheu de lei. Zai ai NPP me ne Nagaland ge wang rabe Lok Sabha seat hangge NDPP gu candidate ze nga ra hangge kamkeu gai zaine rangba gaibe ze party gu National President ne rangba gai de lei. Zaine NPP gu National President and Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma ne Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ze Nagaland ge pe gu party gene MLAs me bam ramme je ngau lu ze, zenai kezingkeu zie 25 hemamai ge ngau hedau gai de lei ze kacheu de lei. Nagaland ge NDPP gene nta rabe peu ze nga rabe lam gene, zaine Nagaland ge wang rabe Lok Sabha election ge NDPP gene nta rabe ze Doctor Chumben Murry ne nta gu lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne zenai hemamai ge North East State ge bam ramme je wang rabe Lok Sabha election ge NDA me je nga ze teichu gai ra hangge du kiam gai de lei. Dezaine Indiaram gu Prime Minister ne Indiaram hangge tâtewbe ze tew ndo chi le ra hangge, zai aize Nagaland gu Chief Minister ne Nagaland ge NDPP gu election campaign program let kaibe gene sa lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister ne sa ze, anui Nagame ne lunei zaine nchâlangbe, anui Nagame gu kakleube chuna riâ tew nchi mak ze bambe Naga political issues du pe gu government ne tew nchi ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zai anui Nagame gu kakleube ze tew nchi ra hangge nang gu zai chize state government ne tew nchi ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine state ge agendas kecham cham kakleube ramme misongga ze lamui lei kagene anui je pebau kat teiwang rabe za anui Nagame gu kakleube political issue ze tew nchi ra hangge anui Nagame ne luneibe luigum ze nang gu lei ze Nagaland gu Chief Minister ne sa lei. Zaine BJP National Spokesperson and Nagaland in-charge Nalin Kohli ne sa ze PDA candidate ne duiwang gu lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge political parties me du, zaine Nagaland ge bamme du haimena bau kat lei kagene petâu nangbe za duiwang rabe lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland gu Chief Minister ne du sa ze BJP menai penui je kaherome NDA me ne centre ge duiwang dai gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Nagaland ge wang rabe Lok Sabha election ge Chümoukedima constituency gene nta rabe peu NDPP candidate Chumben Murry nu du sa ze, anui Nagame leine suikat lungkat tew ra hangge nang gu, zaine MLAs me ramme bau kat tew ze wang hero ra hangge nang gu lei ze kacheu de lei. Zai bau kat tew ze wang kaherobe ge kekeran tew nchibe, zaine heranchibe teiliabe runne mak ze suikat lungkat tewbe teilia rabe lei ze kacheu de lei. Zaine Nagaland ge wang rabe Lok Sabha election railangbe phase ge keramkeu zie 19 mai ge bam gu lei. Zaine Manipur ge du Naga People Front, NPF candidate Kachui Timothy Zimik ne wang rabe Lok Sabha election ge Manipur Outer gu Lok Sabha seat ge kantabe ge National People Party, NPP me ne nga ra hangge kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge NPF candidate ze wang rabe Lok Sabha election ge NPP me ne nga ra hangge kamkeu gaibe ze Manipur NPF party gu unit president Awangbou Newmai zaine NPP gu official me kage nzenai hemamai ge Nagaland Dimapur gene ngau kahedaube gene kamkeu gai lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Outer gene nta rabe peu NPF candidate Kachui Timothy Zimik ne nzenai hemamai ge pe gu nomination ze du peichang gai de lei ze kacheu lei. Zaine Congressme ne nzenai hemamai ge paserukbe list wang rabe Lok Sabha election ge Congress gene nta ra hang candidateme zi liâ kakedai de lei, zai chige mina hangmengeu ze Tamil Nadu gene zaine mina hangkat ze Rajasthan gene lei. Zaine Khalistani gu leader peu Gurpatwant Singh Pannun ne sa ze, tingkum 2014 gene tingkum 2022 lungge Aam Aadmi Party, AAPme bau ne Khalistanime bau dagene kecharangkâng million dollar 16 rupees crore 133 ze lakh 54 lu chang lei ze kacheu lei. Zaine Gurpatwant Singh Pannun ne social media ge video tewbe lu ge sa ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne penui je offer tew de lei ze kacheu de lei. Delhi ge tingkum 1993 kum ge bomb puakpat ze mina hang 31me kahezambe lam gene nîmnibe peu Devinder Pal Singh Bhullar ze mpat kai ra hangge kecharangkâng benai teihiak ze. Zaine Karnataka Bengaluru ge hedui riâ kesang bam ze hedui tew kedak beibe ziegene kelak 22me kecharangkâng kelak kat ge 5,500 kanzua de lei ze kacheu de lei. Zaine kelak 22me hedui tew kakedakbe lam gene kelak kat ge kecharangkâng 5,500 kanzuabe gene Bangalore Water Supply and Sewerage Board, BWSSBme dage kecharangkâng ai kelak 22me kanzuame dagene 1,01,000 wang lei ze kacheu lei. Zaine Papua New Guinea ge getei ka'nchibe peranchibe 6.9 magnitude wangbe gene mina hangmengeume chai di zaine heki 1,000 riâgum ze tew ’nsia ni lei ze officialme ne ’nzenai hemamai ge sa lei. Zai Indiame Russia kedei ge mâtabam yibe la lei beibe ziegene tat lu ze Ukraine kedei ge hereitew ra hang ’nchichi ne Russian spy army ge teigu kai nime ze kelo ze teiwang ra hangge rangbe Kerala gu opposition leader VD Satisan ne Kerala Assembly ge External Affair Minister S Jaishankar ze samrau gai de lei ze kacheu lei. Zaine Russian kedei Moscow Concert Hall ge kanggibe lam gene nîmnime mina hangmedaime je samgedi di ze chuna mina hangna pegim lei kacheube ze chîpat de lei ze kacheu de lei. Zaine Russian Moscow Concert Hall ge ’nda tingkak ge kanggibe ze Islamic State, ISIS hênamkia sipaime ta lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai ge mina haî peirei chai, zaine mina gekieme kahezam de lei. Zaine Russian Moscow Concert Hall ge Islamic State, ISIS hênamkia sipaime ne kanggibe lam ge ze kedeirei leaders besuitewme kechâm châmme ne du penui lungsia de lei. Zaine Muslimme gu Ramzan pekeu ting ka'nchibe tatbe ziegene United Nations Security Councilme ne ’nzenai hemamai ge Israelme ne chuna Gaza ge hereitewbe ze hereitew sau gai ra hangge ceasefire kie ze demand tew de lei. Zaine Israelme ne chuna Gaza ge Hamasme ne teibe reheuki kena penui kangge kai dai ni lei ze kacheu lei. Zaine Israelme gu sipai Israel Defense Forceme ne sa ze reheuki kena ge penui ne gua wang ze operation tewbe gene gimi pame mina 170me je kapchat lei ze kacheu lei. Zai chipau ruage reheuki ge ka'nramme patient mina hangmengeume du chai lei ze kacheu de lei. Zaine Israelme hereitewbe ziegene Israel kedei ge mâtatewme penui tâ ngeu ge mina lakna riâgumme ’ngga ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Israelme ne Palestinianme je Gaza ge hereitewbe gene chuna Palestinianme chai chang dibe mina pelane 32,226 zai tat tibe ’nchat kang 24 lungge du mina hang 84me chai lei ze kacheu de lei. Zaine kahezamme pelane 74,518me chang de lei ze kacheu lei. Aigene nemai kezingkeu hezie 26 tingkum 2024 dam mai tingchua kedeirei ’nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei.